Kan. Ya, senengin dia. Ini mah duit kayak emak, ini mah kena bau. Alhamdulillah. Yaudah, sini, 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 abang simpen. Nggak boleh ya, kena blau. Nih, Deh, nih. itu aja. Ini nggak laku ya, Bang. Nih. Pinter. Tuh. Cuma kayak gerobak nih. Nah, ya kan. Cilok tuh. Tuh, tuh. Buat naik odong-odong ya dia. Ayo dong. Ya udah, anterin ya. Hati-hati ya, Gin. Masa gua mah setengah? Lah gua setoples sama, lah gua mah penuh lagi gua mah isinya. Makanya kata dia nanya dibagi, gua tuh gua mah penuh, dia mah setengah. Lah, itu mah pasti juga. Bekas Dimakanin. kecongolan anak si Nono. Ya yang tadi mukanya pada berepot pada Remos. Remos. Ya iya berarti lu dimakai dikasih juga diambil. Masa anak Sunda lu ya? Terlaluan lu ya? Lah, udah kan dipakai cambuk kayak gitu lu. Masa anak apa begitu lu? Lagi aja. Kemana dia tuh anaknya tuh? Kudungan gua yang pakai gua apa juga. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Diem-diem. Bang. Oh, jadi cari tadi mana? Dek. Abang boleh minta tolong nggak? Tahu dong. Boleh nggak? Abang punya oleh-oleh, tolong kasih dong. Nenek. Nyai neneng, nyai kisut. Itu namanya neneng, nggak boleh berubah nama orang. Nyai kisut deh ya. Nyai kisut ya. Yeah. Neneng. Neneng ya. Abang kasih ongkos nih buat yang jajan. Nih. Yeah. Pasti mau kan. Ya, senengin dia. Ini mah duit kayak emak, ini mah kena bau. Alhamdulillah. Abang simpen, nggak boleh ya. Kena blau. Nih, Deh, nih. itu aja. Ini nggak laku ya, Bang. Nih. Tuh. Cuma kayak gerobak nih. Nah, ya kan. Tuh, tuh. Buat naik odong-odong ya dia. Ayo dong. Ya udah, anterin ya. Hati-hati ya, jangan sampai pada hancur tuh. Ntar hancur pelan-pelan bawa. Iya. Ya. Yaudah, yuk. Bilang nih ke Nyai Neneng. Ya, di parkiran, oleh-oleh gitu ya. Oke. Iya. Ayo deh. Ya, Dek. Makasih sayang. Untung ya dia nggak mau dikasih 50-an. Ini buat tabungan. Ya Allah, terima kasih ya. Ini Bang. Iya. Ayo. Dek, ini kayaknya kebanyakan, Dek. Iya, orang kira ngasihnya kebanyakan. Iya, kita makan aja dulu yuk. Kita kasih setengah aja. Iya, enak aja. Ya, kemarin kita digalakin sama dia. Iya, kemarin kita ditemplokin telur sama diomelin. Ini makan deh. Enak. Nggak bisa. Kita habisin deh, biar setengah ya, balik tangan ini gitu. Sedap dong. Udah itu kebanyakan lagi ini nih. Jadi, nih. Juga aja. Jangan. Ah. Hei, lu pada ngapain deplok di situ tuh? Nih, ada oleh-oleh dari Bang Piran. Iya, ini buat Nyai. Iya. Ini baik banget abang lu. Semua ini? Ya, ambil. Ya, makasih dah. Udah buat Nyai nih, Tong. Ya. Malu tahu nggak? Ada Nyai pergi juga. Itu mukanya tuh anak remos begitu. Ya Allah, tuh anak makan kue beblepotan kayak begitu. Kue apaan sih? Ya iya, ini kuenya enak banget ya, ini kayaknya ini. Udah, coba gue nyobain satu ah. Pulen banget. Ah, gue inget sama si Emon sama si Saro, jadi kalau begini nih ah. Gue panggil si Emon dulu dah, sama Saro. Mana? Mana? Bro. Lah, gue mau manggil si Emon. Lalu? Kok ada ngerujak? Iya, gua nungguin dia itu, nungguin si Emon. Kue, gua dikasih kue itu sama anaknya. Sama si Nonon, Jakarta dari Bang Piran. Oh. Lah, empuk banget kuenya. Gue juga kasih. Kasih udah. Kasih gue masih toples penuh. Lah, lu setoples? Iya. Yang bener, Ro. Kasih gua. Lah, gua mah setengah tuh, Ro. Tuh. Oh, udah, iya lu masih tanggung masa. Pantesan juga mukanya pada blepot, ya makan Ya dimakanin dulu kali ya. Ya kali dimakanin sama Eh, dia. dasar anak kurang waras. Iya. Gua mau nganterin ini apa? Si Emon dibagi nggak ini kuenya? Dibagi kali. Ini gua mau nganterin panci si Emon. Gua minjem panci kemarin buat masak dia. Ya. Ya udah lah, gua juga Gua mau mau sana. bilangin dia itu. Oh, ya udah, Iya, mau bilangin dia mau ngerujak, ayo. Ada nggak si Emon ya? Ada tuh pintu ngabrak sih. Mon, Mon. Man, Parah. Gua mau mulangin panci lu nih, gua minjem kemarin. Makasih Oh, ini banyak. udah dipakai udah. Udah, makasih banyak gua nih. lu jadi nggak pada kan ngerujak ini? Lah, lu udah ngambil itu ya, Jun, jambunya udah ada Ya belum? belum, siapa yang nyengket lu aja. Lah ayo bareng-bareng ntar gua bawa ono, bawa lumpang sama cabe. Eh, gua dibagi kue sama anaknya si Nonon. Itu lu dibagi lagi. Dibagi, si Saru setoples. Masa gua mah setengah? Lah gua setoples sama, lah gua mah penuh lagi gua mah isinya. Makanya kata dia nanya dibagi, gua tuh gua mah penuh, dia mah setengah. Lah, itu mah pasti juga. Bekas Dimakanin. anak si Nono. Ya iya, yang tadi mukanya pada blepot, pada Remos. Remos. Ya iya berarti lu dimakai, dikasih juga diambilin dulu, dimakanin Iya, dia. dimakanin kali. Mana sesongong udah. Lah udah lah emang itu udah rezeki lu segitu. Iya, kali ya udah biarin gua ambil sih. Ya udah, Udah lumayan. Ya udah. Kan lu nggak punya kue. Iya, bukan Kata mau ngerujak. Nah, ayo gua naruh panci dulu udah. Taruh panci. Lu gua ambil lumpang dulu ya. Ya, gua tungguin lah. Sini gua bawa separoh. Ini lu bawa nih, ini lu bawa cabenya tuh udah. Ya, udah. Gua bawa lumpang yuk. Ya udah, ayo. Udah yuk. Lengkap deh tinggal cabai udah ada, garam udah ada. Tuh gua Tinggal lumpang jambunya tuh, udah belum. gua bawa tuh lumpang lu mana jambunya nih, ayo. No, nyengket dulu Nih, sono. tetep Jangan nyengket, nyengket. tetep nyengket. Lu lu mah gedean. Ya, aja lah, gua juga nyengket. Tuh gua yang megangin. Gua yang nangkepin. Iya, iya, nangkepin pada. Nih. Mana ya? Tuh, mana lo? No gede no, no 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 yang ujung gede no. Iya, iya. Ini kan gua tanggapin aja lu ya. Iya, ayo dah. Udah nih gua yang megangin nih lah. Lu mah kentep kan orangnya. Makanya, ini mah mana lu? Itu gede tuh. Iya, itu. Wuih, ini mah dimakan Banget, sodot si itu Emon kagak mah. bisa banget kalau ngobok ya. Si Emon jangan bisa sekali. Pakai enak kerjain ya dia. Iya. Wah. Bang, dia pada mau ngapain lo? Mikiran aja. Ingat jam kita kali. Nanti, iya, mentang-mentang bangga aja. Tanah. Node jambu kita dipetikin node. Iya. Abres. Ayo. Oh, jambu mah gua dipetikin. Tahu jambu malu. Ini Enak aja jambu gua. oh, jambu mah ya lo. Tentang mangga ada. Jambu gua ini mah enak aja lu. Lu mau ngapain lu kemari-mari? Ih, orang jambunya depan rumah kita. Iya, masih tanah gua ini mah. Ini tanah kita. Tanah kita. Tuh, tanah malu mah ini nih. Nih, tuh. Ini masih pun jambu gua. Coba kita ukur ya. Kita ukur ya, ayo. Ayo, ayo coba. Ukur. Coba. Tuh, baru satu. Dua, Kedua. Tiga. Tuh kan jambu kita. Oh, iya. Coba lagi gua nih, Jambu jambu dia. ya. Nih, dari sini ya. Tuh, hitungin. 2, 3, tuh, 4, 5, 6. Lagi, ngapa sih? Hei, ini. Hei, lu lagi ngapain? Lu? Ikut-ikutan sama anak bangun. Namanya lu mah. Jadinya lu sama-sama ininya, sama-sama apa tahu lu begitu. Bukan pengganggu kita. Iya. Nah, enak aja lu. Eh, jambu dia. Mana malu? Tanya malu. Coba ayo. Maka nggak ada. Ya Malu lu mana sih, mah nggak ada, lu nggak tahu nih jambunya nek kisru. Lagi lu mah kagak tahu, pan lu mah belum ngintrot. Tahu. Anak kecil udah diem aja. Jangan, lu mah udah Mentang-mentang di rumah di depannya ada jambu dia, ya jambu di lu. Ya depan rumah lu ya kalau ini masih tuh. Ke batasannya lihat. Kata sama kita ya deh ya. Iya, mari. No, mangga no, malu mano. Iya, ini mah punya gua. Nih, Enak aja lu. Itu dia apa itu mukanya ceremot begitu. Jangan-jangan tadi lu ya bagi gua ya, gue ya. Lu udah makan duluan ya? Enggak ya deh ya. Lah iya, lu udah kayak macan. Remos begitu. Si Eman mah aja bagi stoples sama si Saro. Gua aja kasih setengah. Itu dimakan Ini apaan ini? Nih, di muka lu ini apaan? Hah, kalau bukan kue. Pakai juga ngaku lagi. Kayak Eman yang besar emang di bentong pida nyai mangga ya. Iya, kalau kata Bang Piran nyai mah setengah aja. Iya. Bener abang lu kata gitu? Iya. Lu doang dikasih setengah Iya, dimakan sama dia. Ya, biarin tak lo ketemu abangnya, biarin. Lo iya lu tanya sama abangnya aja. Iya, bener. Iya. Lu bilangin sama abangnya ntar. Iya, ntar biar aja bilang kalau ketemu. Bro, udah deh lagi udah lu lagi udah mah gak bisa kita udah gitu. Lu anak kayak begitu, hidup-hidupan tanah. Udah no, nih itu udah kagak kemana, Saro? Udah dapat segini. Iya tuh udah banyak sih. Udah. Kemarin itu mah anak itu nggak ada habisnya. Ngadenin dia mah. Tuh, udah udah banyak udah. Pohon banyak. Banyak kan udah kan ya. Lu umpetin ini ya. Jangan aja kamu lagi. Tentang lihat no, udah habis no. Tahu, udah tahu jamu kita. Iya. Main petik-petik aja. Udah kayak intip yuk. Kita kalau mau pulang kita bilangin ya dia. Kita intip. Enak banget. Enak emang. Ini bang no. Daripada girang bet banget no. Jamu kita. Iya. Petik aja. Basta. Kita kalau mau pulang kita bilangin. Jamu kita habis gitu. Tinggal mulu deh. Ayo bang kita paranin. Kita minta. Kita minta aja yuk deh. Ngapain lagi lu? Pagi dong. Pagi. Pagi. Ada gua metik jambu nggak boleh malu katanya pun jamu malu. Sekarang aja lu pengen lu minta bagi lu. Enak tuh gua rujak. Tel lu jambak-ambak. Nah, itu jambu kita. Iya bang ya. Masih jambu lu Jakarta. Dia salahin kita sih. Lu mau gini, lu mau rujak emang? Rujak nih, rujak. Enak banget tuh manis. Nih, enaknya. Cobeknya aja nih, lu mah cobeknya aja lu makan tuh. Aduh, lu mah nih, dot kecap lu mau lu. Enaknya. Bagi apa? Boleh. Sama tuh cabai rawit pasti tuh. Emang lu pengen? Tadi orang metik jambu, urak-urak. Sekarang aja lu rujak kepengen lu. Makanya kalau pengen mah jangan suka kelakuan lu. Nih yang jambu aja lu gugut nih, yang jambu nih mang nih, gua bagi nih. Yang kita kambing ya kan. Ini enak ini, mau lu enak. Nih, ulekannya aja lu, ulekannya nih. Mau enggak? Enak tahu. Pelit. Wajib juga. Orang Huh? Masa anak Sunda lu ya, keterlaluan lu ya. Lah, udah kan dipakai cambuk kayak gitu lu. Masa anak apa begitu lu? Lagi aja. Kemana dia tuh anaknya tuh? Kudungan gua punya apa-apaan, gua pengen juga balik sama si Sarah sini. Kemana lagi aja? Nah, lu. Ya ampun. Ya ilallah. Habis semuanya ya, pada maksud dah. Doang-doang. Tapi gua ada penyair. Petasan dia ini. Nakal banget ada serangga bilangin banyak kalau datang dia. Lah Allah. Lihat tuh. Baju angkat ini. Mana? Dari mana ya? Oh, apa? Lah, kenapa pulang-pulang marah pembetul kenapa sih saya? Itu kan pun jambu emak bang, masa disengketin mulu? Pohon jambu mana? Itu yang depan rumah kita. Lah, itu memang bener itu pohon jambunya Nyai. Hidup geng. Kita. Bukan orang punya kita. Kenapa bang? Itu mereka marah-marah katanya pohon jambu itu punya neneng, punya kita katanya. Berarti punya neneng itu. Punya neneng itu. Abang orang pun jambunya ada di depan rumah kita, deket lagi. Iya deh, tapi itu kalau diukur itu masuknya ke punya neneng. Punya neneng. Kalau kita udah ukur ya bang. Ukur pakai apa? Tadi pakai kaki. Oh, dekat punya kita. Itu punya neneng deh, jangan gitu ah, jangan gitu dong. Nih punya kita mau pohon ini dong nih, pohon mangga. Ih, habak tuh anak. Hei, Dian, Pade. Siapa tuh kira-kira? Oh, siapa bang? Iya siapa ya? Tuh buka dulu. Mana dia? Piran. Ada nggak itu abangnya? Jangan dibukain, abang. Kenapa? Orang ada tamu juga. Kasihan tuh bukain. Jangan dibukain. Kenapa? Awas ya kalau dibukain ya. Ini pasti nih mereka berdua nih ada macem-macem tuh. Bukain nggak bang? Bukain. Jangan bilang, awas. Ayo deh. Tuh kan Dil. Iya, tadi Nyai. Pasti video Gabris mau gaduh tidak? Mengadu tuh deh. Iya. Soalnya nggak doang. Dasar ribet. Buka tong, cepet tong, tak. Kenapa? Ada lu mana? Ada lu. Ada lu mana? Ada lu mana? Ada sasar di belakang. Ada mana? Ada lu sendang-sendang. Ada lu lagi, ada lu lagi. Piran, ada lu mah kelewatan Piran, liatin Piran tuh. Baju Nyai. Tuh, Nyai duduk nih. Tuh, ada bolong tuh. Tuh, liatin tuh bahaya tuh main petasan. Nyai di ini petasan dilemparin petasan tuh. Tuh, yang akan disarap tuh, tuh lihat tuh. Tuh, tuh, si Emo tuh. Nyai tuh, bolong, liatin bolong. Ada apinya menyala. Ya Allah tuh liatin tuh Piran. Aduh, Padil untungnya Nyai enggak ngapa-ngapa tuh di pahanya tuh liatin tuh. Sebentar. Ini sebenarnya tuh ada apaan sih enggak tahu. Lah kagak ada apa-apa, gara-gara tadi nyeket jambu, ngerujak ya. Nyeket jambu. Kedua gue lagi ngerujak tuh Nyai lagi ngerujak. Dia datang. Gua nyeket jambu bertiga sama si Neneng diurak-urak no. Katanya pun jambu dia ngerti. Oh iya, tadi mereka pulang nyangkanya mereka itu tuh jambu punya kita. Ya, bukan punya Nyai itu mah masih. Iya. Kita juga ngasih tahu kalau itu punya Nyai. Ngotot kan pakai ngitung kaki jejeng kali Jakarta dekat rumahnya pohon dia Piran. Gua ampun sama adek lu mah. Atas nama adek saya kami berdua minta maaf ya Nyai. Gua maafin cuman ya ampun baju gua bolong begini Piran po liatin pahanya tuh. Tuh Nyai bertiga pada jejungkelan no di sono di pasar petasan no. Kirain mau minta rujak iya benar. Ini gimana? Mau bawa ke rumah sakit enggak? Ya ke rumah sakit mah ya kagak dah, diobatin aja, diodolin aja dah biasa orang kampung mah. Iya. Kita juga. Ini kemana orangnya? Kemana iya gua mah. Gua mau Sasa Tania. Gua mau omongin. Nih liatin nih Nyai nih, empon nih liatin tuh pada. Aduh, saya jadi nggak enak hati nih kalau gini nih. Sasa Tania. Ada ininya nakalnya. Kemana? Aja ngumpet nih. Bener-bener banget ya ampun. Panggil Dil, panggil nggak usah dikasih duit deh. Jangan dikasih duit itu, wah ya Allah kepanas banget ini paha gua. Gimana nih enak nih? Pada ngumpet di sini. Ayo pada keluar. Ayo, Sasa, Tania, bangun, cepetan. Ayo, nih, tuh, Nyai pada dikerjain. Cepetan, satu. Nih bang. Bener-bener. Bikin masalah mulu. Allah, kalian berdua nih ketawa dasar. Ayo ketawa nih, dengerin nih. Tuh, liatin tuh. Tuh, liatin tuh. Apa yang tuh, apa yang meleleh tuh. Ini juga nih pada remeh bolong tuh baju empok tuh liatin tuh. Gimana ceritanya kenapa nih? Kenapa dilempar pakai petasan begitu sih, Dek? Lagian pun jambu kita dipetik, orang kita nggak dibagi. Kan Nyai udah bilangin. Jambu itu punya Nyai. Itu punya nenek. Kita nggak punya pohon jambu, kita cuma punya pohon mangga, mama. Mama punyanya. Gak ada. Dua dijual, yang neneng itu. Ayo kita bilang juga tuh pada bolong tuh bajunya. Nih, bolong orang. Tuh lihat tuh paha empok tuh liatin tuh. Ya ampun. Nempel tuh bolong. Ya udah besok Nyai sana diotopsi aja. Otopsi. Makan lagi nggak ada, jadi yang itu dong deh. Abang iya, juga capek nih. Jangan banget apa dia. Gua bukan yang bener, malah tambah kagak bener. Bukan ada si nono, kalau bukan ada isi pikiran, udah gua cocok. Emang cocok aja emang gua juga gemes. Gua juga pengen betot aja tuh rambutnya tuh. Aku sendang-endang, lu lagi yang bikin ulah. Dia lagi, ada lagi orang, dia lagi berdua. Gimana nih, saya pusing gini. Pegel lu. Iya, saya minta maaf banget. Sekarang pokoknya Tania sama saya minta maaf sama Nyai, Ayo, sama salaman, Nyai Emo, cepetan. sama Nyai Neneng, sama pesannya Nyai Sarah juga cepetan. Kali Ayo, kalau ayo. ngomong bilangin Piran. Iya, bener. Nyai bilangin ya. Iya, lebih-lebihan. Ini dimaafin ya. Ya besok mah aja begitu lagi. Ulang Janji, lagi. janji tuh. Janji. Ya, enggak. Janji-janji doang. Nggak ngapain. Ya. Nggak nakal lagi. Kagak. Gitu, Nyai. Lu mah dibohongin, enggak. Lu jangan percaya sama adek lu berdua. Begitu mulu Gitu saya mulu, pegel. Guru dikasih makan apa Ya, kali ini kayaknya anaknya? yang kayak begini kabrit kali ya. Udah minta maaf. Maaf, maaf doang. Ayo salim. Salim. Yang bener. Oh, Ayo Sasa, ayo, ayo, Sasa. Begitu lagi lu. Gua pesennya males maafin dia. Begitu lagi awas. Janji loh, ini jam lagi. Yang bener Sasa. Tuh, begitu tuh. Kelakuan udah kalau begitu mah. Udah, Bilang bilang Maya, tuh liatin tuh. Iya, nanti beli obat itu dulu buat Ya udah deh. Kok mah pakai odol aja biarin. Odol biasa kalau kena api ya. Minta maaf ya. Oh iya, kok maafin ya Fadil ya, Piran. Ya udah. Nah, kalau ada malu pulang bilangin ini berdua nih. Iya, ntar bajunya kapan-kapan saya cari Cium aja ya. Tuh yang isum. Udah, suruh mandi lah. Enggak ini datang. Orang masa datang nggak ada mandi juga nih. Tuh. Jangan gitu dong, Dek. Kita kan kasihan mereka tetangga kita juga. Masa dilemparin pakai petasan sampai luka begitu. Habis kita minta jamu nggak dibagi ada ya. Nih, kalau kamu pengen apa-apa, ngomongnya baik-baik ya nggak, Dil? Kalau mintanya begitu ya orang juga pasti marah. Nih, itu kan punya Nyai Neneng, bukan punya kita. Ya, ingetin ya. Nih, kita cuma punya mau mangga aja dong. Pokoknya nanti kalau emak pulang nih, bilang sama emak tuh, biar dibeli sekalian itu, biar jadi nggak masalah mulu kayak gini. Ya, Malnya lama banget pulangnya. nggak boleh gitu. Lagi bantu Nyai kita di sana tuh, tanya aja Bang Fadil. Tuh pada belepotan tuh mulutnya tuh. Jadi ini mandi ini. Ayo mandi deh, ayo mandi. Sore yuk. Yuk, abang cobain yuk. Cepetan mandi. Sasa Tania. Iya, Bang. Ini kalau jadi emak capek banget lah ya Allah, ngurusin tuh dua anak aja begitu. Kasian juga ya emak ya.